Haino hai short circuit Wngmanibai Khamwi Thapla Chakha Khungtham Tongthainok Padimung Samonok motor stand gana amsayo Paithago fire service ni adongrok phai horbutharmani bai apho phaika horjlai Laitani fasal hor short circuit Wngmanibai Khamwi Thapla Chakha Khungtham Tongthainok Padimung Samonok motor stand gana amsayo Abai Padimung no khan kino koktumar hor chakha fire service ni adongrok no Paithago fire service ni adongrok phai horjlai batharmani bai apho phaika horjlai Padimung no kitinga amsignang nuksa flaka fla Bureau report Chini Khorang.